Qinisela, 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 stop. Qinisela, uzoba right. Ha? Qinisela, Sidudla, qinisela. Bonke nalaba bangale bawudlile, nalaba esiqale kubo ngale. Ithenga ini, red one noma brown? Red one. Yabona nkinga manje. Eish, konke uyakhuluma. Senze njani-ke, sithini? Sithini? Kwenziwa njani makunje? Angazi mina, ubona mina thenga anya. Wena uthenge kuphi wena? Anya. Kusho ukuthi kumele kuyiwe anya-ke manje. Yeah, that is I buy anya. I have seen it in boys everything. Yabona. Yabona nje-ke manje. Eyami le ingane le ekhalayo. Well, I know there is Lena nje le ekhalayo njengamanje eyami. Wakho la. Yebo. Yeah, Sala drove I know. She stayed there next to my shop. Yebo. Le nto lena wedudu le bekumele mina ngiqale e-police station, nehle niye ezansi. Into manje kumele siyenze ileyo vele. Yena Sekumele bezokhipha siye ukuthi police station. Udayise kuphi, bese yena eya lapho bezocheckwa amalona.